Rusiye diktatorı Vladimir Putin Qara deñizni aerobalistik Kinjal roketleri ile teftiş eteceklerine tehdit ete. Çinge yapqan ziyareti vaqtında Kinjal taşıyıcıları ve MiG 31 K savaş uçaqları neytral bölgede uçacaqlar, dep qayd etti. Sanki dersin rus ava kosmik quvetleri Aq deñizde ne olğanını taqip etecek. Bunıñ içün Kinjal taşıyıcıları, olar arasında MiG 31 K ve Tu 22, fırlatuvlarnı tek Rusiyeniñ ğarbiy topraqlarından, yani Râzan vilâyetinden kerçekleştirgen edi. Для України нова заява агресора особливо нічого не змінює. Росія і так щодня загрожує нашій країні різноманітними видами озброєння. Можливо, ці погрози Путіна спрямовані для країн НАТО, які потенційно потрапляють в зону ураження кинжалів, як чергова путінська страшилка. Бо ракета Х-47 здатна нести і тактичний ядерний боєзаряд, як і крилаті ракети «Калібр» на російських кораблях у Чорному та Азовському морях. Hatırlatamız ki, Kinjal dep adlandırılğan roket H 47 M ekini rus propagandası gipersesli mücizeviy silâh dep saya. Sanki dersin o saatte 12 biñ kilometr menzilni keçe bile. Dünyada böylesi yoqtır ve onı avada yoq etmek mümkün degil. Amma Ukraina Silâlı quvetleri Kinjalnı aerobalistik raket olaraq saya ve onı idare ete bile. Mayıs ayında yapılğan kütleviy saldırılar vaqtında Patriot Ukraina ava savunma sistemleri 14 Kinjal roketini tüşürip oldı. Ava mudafaa quvetlerinde qayd etkenlerine köre, Kinjal siyrek qullanılğan rus silâhlarından biridir. Tahminlerge köre, onıñ miqdarı ruslarda ellige yaqındır, amma olarnı daa işlep çıqarğanları ihtimalı ğayet yüksek. Ukraina arbiy esirlerini ve siyasiy mabuslerni qorçalağan Aleksey Ladinniñ advokatlıq litsenziyasını çekip almağa isteyler. Amma bunıñ içün Qırımnıñ işğalci polisi Ladinniñ qayd etilgen regional advokat palatasına muracaat etmesi kerek. O ise Rusiyeniñ Tümen vilâyetinde buluna. Anda muracaat berildimi daa belli degil. Ladinniñ özü ise Aqyarda tutulğanından soñra apishanede buluna. Anda o 14 kün qalmalı. İşğalciler advokatnı Facebook saifesinde sözde yasaqlanğan timsaller, qırımtatar tamğası ve ukrain bayrağını yayınlağanı sebebinden cezaladı. Bunen beraber, sanki dersin rus ordusını aqaretlegeni içün 45 biñ ruble para cezasını tayin ettiler. Meraqlısı şunda ki, Aleksey Ladinniñ tutulğanı ile bağlı videonı FSBniñ birinci çaqıcısı Aleksandr Talipov yayınladı. Uydurılğan davada qayd etilgenine köre, rus ordusını aqaretlev olaraq rus işğalcileri Ladinniñ kaset bombaları arbiy cinayet olğanını yazğan metinni saya. Tintüv vaqtında advokatnıñ episi elektronik cihazlarını ve advokatlıq sırrını taşığan vesiqalarnı çekip aldılar. Bu aqta Aleksey Ladinnen körüşkeninden soñra advokat Edem Semedlâyev bildirdi. Onıñ degenine köre, memuriy apishane cezasınen Ladin eki müim mahkemege barıp olamay, birisinde debatlar, digerinde ise deliller kösterilüvi olması kerek edi. Advokat, rus apishanelerinde Ukraina arbiy esirlerini ve aralarında qırımtatarlarnıñ da olğanı siyasiy mabüslerni qorçalay. Eki insan elâk oldı, üçü yaralandı ve daa üçü ğayıp oldı. Qurtarıcılar Zaporijjâ merkezinde yerleşken evniñ viranelerini bütün kün yığıştıra. Slava Bogu, mı ne noçuvali sьогодні в квартирі, нас не було. Мені дуже шкода, що загинули молоді люди. На четвертому поверсі ми їх знали, я їх знала особисто. Rus işğalci küçleriniñ Zaporojyege fırlatqanı roketlerden biri beş qatlı evniñ üç qatını yoq etti. Evniñ damını mahsus arabalar tuta, o sebepten binağa yaqınlaşmaq bile telükeli. Şimdilik alınğan malümatlarğa köre, rus işğalcileri roketni S 300 ava savunma sisteminden fırlattı. Sığınaqqa kirmek içün insanlarnıñ yeterlice vaqtı olmadı. Olena hanım şanslı oldı, siren seslerini eşitkeninden soñra deral eki duvar quralını hatırladı. Onıñ dairesi sekiz daire içinde yoq etilgenler sırasındadır. У кімнату неможливо зайти, там якась шафа з речами. Зараз теж сказав ні, ні, не можна. Ну, зараз сказав, можете в ванну зайти. Ось що я схватила, що я даже не розумію, щось я щось взяла і все. İnsanlarnıñ yaşağan evinden ğayrı, Zaporojyeniñ mahsulat müessiselerine de ve şahsiy binalarğa da saldırdılar. Daa 31 yaşındaki qadınnı işğalciler Dnipro civarlarında bulunğan Obuhivkada öldürdi. Daa üç insan yaralandı, sekiz ev zarar kördi.